بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Махкахой массаьрга салам-маршалла ду. Вайн ма-хаъара, дӀадаханчу кӀирнахь, рузбан дийнахь, 14-чу августехь, Франци махкара Сен-Дизье бохучу гӀалахь цхьана гӀалгӀа кӀантана 10 африканча гул а белла, коьртах эчиг а тухуш, корта боха а беш, цуьнан доьзалхочун хьалха 10 цунна. ТӀаккха цига Ӏедал патрульный машен тӀе а нисъелла, цара больнице дӀа а вигна, иштта цунна дарба деш гӀо дина цунна. ХӀинца дика ву боху, Дала маршалла дойла цунна, я АллахӀ. Амма и гӀуллакх хезначул тӀаьхьа дуккха кегий нах цига охьататабелла. ТӀаккха и хезначул тӀаьхьа кхуза Европерчу нохчийн ассамблеи пресс-службин куьйгалхо Албаков Шамиль цига охьавахана, юха вайн накъостий бу Парижера ассоциаци юкъера, Даймохк бохучу ассоциаци юкъера, Абдулла Рустам олу цунах, Чехкиев, иза цига охьа а веана, цара оцу кегийчу нахах дӀа а кхетта, къамел а деш, иштта жимма провокаци хӀума ца хуьлуьйту чӀагӀо кепара иштта къамел хилла цара, кегий нах а дика хьовса а хьовсина, дика ла а доьгӀна, Делан къинхетамца цхьа а гал ца долуш, дика дӀадахана и гӀуллакх. ТӀаккха шолгӀачу дийнахь Ӏуьйранна 9 даьлча, Абдулла Шамила Ӏедал царна цхьа рандеву йина цига тӀе а бахана, цаьрца цхьацца къамел дина цара. Цул тӀаьхьа кхечу структурера, цхьа правоохранительный органера 3 даьллачул тӀаьхьа кхин цхьа встреча йина цара, цигахь а дика къамел хилла, чӀогӀа шаьш объективное расследование йийр яра, цхьа а провокаци ца хуьлуьйтуш дӀа а дерзор ду шаьш и гӀуллакх. Цара вайна ма-хаъара цига сацийна 16 стаг ву кегийчу нахах вайх. Цара цига цхьа проверкаш еш хенахь, цаьрга урсаш ду, дечигаш ю, турбаш ю аьлла цхьацца и хилар бахьанехь задержать бина цара уьш. ТӀаккха вайна ма-хаъара царех 15 сийсара сарахь, кӀиран дийнахь суьйранна ду иза. Цара 15 мукъавалийтина, вайна ма-хаъара, и цхьа жима стаг, цхьа нохчийн кӀант ву боху, иза шадерг шена тӀе а лаьцна, и сецна боху, ас и билгал хӀунда доккху хьуна аьлча, нохчи хиларна. АлхьамдулиллахӀ, цо хаза масал гайтина, хаза сий долуш чекхваьлла иза. АлхьамдулиллахӀ, Дала сий дойла, Дала паргӀат ваккхийла иза. Вай вежарий цхьаъ ду шуна, Дала, иштта меттехь вай бохам хилча, вай вовшах хьовса дезаш ду шуна, оцу жима стага вайна дика масал хьа а гайтина, Дала вовшах эша ма дойла вай. Оха керстачу наха вай шайна оьшучу хенахь цхьаъ ду олу вай, шайна ца оьшучу хенахь къесто вай кхара, цу провокацешка поддаваться деш вай, я вовшах къийсамаш хуьлу вайна. Оцу жима стага оха масало вайна хьагойту вай цхьа вежарий хиларна. Иза дижонехь гира вайна, иза нийсехь ду вайна, цхьатерра ду-кх вай шадерш, Дала мукъ лахь. Муха делахь а, и цигара гӀуллакх а тӀаккха Ӏедалца къамелаш динчул тӀаьхьа, оцу шолгӀачу дийнахь шоьта ду иза, суббота ду иза. Цигара и шайн къамел шадерг дӀадаьллачул тӀаьхьа Шамила, Абдулла и кегий нах а дӀасабахана цигара дӀадирзина аьлла. Диснарг Ӏедало шаьш къастийр ду аьлла, цхьа а харцо лелайойтур яц шаьш аьлла. Амма цул тӀаьхьа вайна ма-хаъара, глава МВД цига ван а веана, цу место происшествия ван а веана, цо цхьа заявление йина, цига цхьа абсурдный заявление йина цара, вайна ца тешаш агӀор. Цо аьлларг хӀун ду хьуна аьлча, и статус беженца цо цхьа бакъо ца ло, харцо лелае а, самоуправство лелае а бохуш, заявление йина цо юха, нохчашка шайна агӀор, шайна луучу агӀор хӀуманаш леладойтур дац кхузахь, Австрин законаш бен дӀагӀур дац бохуш, цхьа абсурдный заявление йина цунна. Цундела хӀинца массаьрга ас дехар до, шайла ассоциацешка вайнех, пресс-службаша, прессаца связано болчара, цхьацца интернет-ресурсаш лелошчарна, юха оцу публикацеш кӀелахь а язо аьтту болчигахь, товш долчигахь а яза а деш, и гӀуллакх объективно нахана дӀадовзийта дезара вай. Вай тохара Ниццехь хилла масалца, Дижонехь хилла масалца, ша болу нах меттах а бойла, по всем ресурсам цаьрца, цара мнение опровергать еш, вай имидж хьацӀанъеш, иштта хаза болх хилар, цунах цхьа беркат хилар, Дала мукъ лахь, цхьа Дала аьтту гойна юхатохар хилар и вай. Иза ду юха, кроме этого, оцу глава МВД синел заявление лаьцна лаьара суна, оцу статус беженца цхьа а бакъо ца ло харцо лелае аьлла. Амма цо вайна бакъо ло, вай оха законехь шайн гражданаш ма-барра кхара вай ларбан безар. Амма цо и тергал ца до. И доцург а, и харцо лелийна болу и африканцаш, я церан расовая принадлежность ца юьйцу, я национальная принадлежность ца юьйцу, амма нохчий бу бохуш билгал боху цара. Цундела и меттигехь и цунна указывать деш вай цхьацца заявлениеш ян еза, публиковать дан деза вай, пресс-службаца болх бан беза вай, прессаца болх бан беза вай, и харцо ма лелайта аьлла. Юха цхьа масал цунга дагадайта а мегар ду вай, Ниццехь хилла ситуаци, мэр Ниццас йина заявлени ю нохчий бехбеш. Цул тӀаьхьа кхуза вайна юкъайогӀуш ю иза общественно-политическая организаци ю «Барт Маршо». Цара цхьа французская ассоциаци гӀолла цунна иск подать йина, Дала мукъалахь, бакъо толур ю цу тӀехь, и цунга юхадоккхур ду вай, цо мел аьлла долу хӀума, цунна дуьхьал доккхур ду вай, Дала мукъалахь. Оцу тайпа, оцу глава МВД-н дӀа а довзуьйтуш, вайга харцо лелайойтур йоций. И тайпа болх бан безара вай. Цундела юха ас шуьга массаьрга дехар до, шаьш долу долчуьнгахь, аьтту болу болчуьнгахь, массара меттах а дойла, через прессу, через всякие интернет-ресурсы и болх байта. И харц вайга ма йийца ала. Вай законах къехкаш дац, вай цаьрга боху, наоборот, и законаш ларде. Оцу закон кӀел догӀуш долу тхо а ларде боху вай. Вайна дуьхьал и харцонаш ма лелайта, и провокацеш ма лелайта боху вайга. И нах цига гулбалар а, хӀара а, важа а, да, и хахуш, кегий нах цига дӀабоьлху, амма ца бахча цара и попустительство дой хууш боьлхуш бу вай кегий нах цига дӀа. ТохӀара и эхо а йохуш, цара меттах баьккхинчул тӀаьхьа бен цара юха и вай праваш восстановить ца йина цара. Цундела иштта шайга вай меттах ваьлла, вай гӀуллакх дахь, вайн цунах беркат хир ду, Дала мукъалахь. ТӀаьхье Дала беркате йойла вай, Дала барт цхьаъ бойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.